Beginilah cara membuat keramik secara tradisional, tanpa alat canggih seperti di pabrik. Pewarna merah dituang ke dalam cetakan, lalu ditaburi semen tipis dan disisipkan kawat kecil. Campuran semen, air, dan kerikil dimasukkan sampai penuh. Diratakan, ditaburi semen lagi, dan diratakan sekali lagi. Setelah mengeras, keramik dilepas dari cetakan dan dijemur di bawah matahari. Proses sederhana, tapi masih banyak dipakai sampai sekarang. Masih ada pengrajin seperti ini di tempatmu? Tulis di kolom komentar.